Lus xa xov nyob rau daim duab uas kuv tau tso muaj tus tub los yog tias tus tub hluas saum toj no, yog peb ib tug tub muaj lub npe hu tias Xob Xeem Muas nyob rau zos Pob Thawj Teb xeev Naj Tis xeev Mas xeev Las, tau tuaj mus nrhiav hauj lwm ua nyob rau nram nroog Haj Nuj hnub 29 hli 3 xyoo 2023 no lawm. Los txog rau niaj hnub tam sim no yeej hu tsis tau xov tooj los yog tias tsis hnov xov tsis hnov moo li lawm. Cov kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nyob rau ua koom tis nyob rau Haj Nuj, Hwm Ias, Npab Nees, Npab Zas, Haiv Fooj, yog nej tau pom peb tus tub muaj daim duab li saum toj no, thov nej pab qhia los yog hu rau kuv tus xuv xov tooj saum toj no, vim niam thiab txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev muaj lus txhawj xeeb heev. Thaum xub ces muaj ob tug sib yaum tuaj mus ua ke, tab sis tuaj mus ua tau ob peb hnub los yog tias ib ntus ces txawm tsis ua tsis taus, ces ob tug txawm yuav mus nrhiav dua koom tis los yog tias nrhiav dua lwm qhov chaw tshiab. Tab sis thaum mus txog nrab ke ces lawv cia li muab faib nyias nce nyias ib lub tsheb lawm, ces txij thaum ntawd los nyob rau ntawm tus tub daim duab no cia li hu tsis tau. Thaum xub hu xov tooj nrov nrov tab sis tsis teb, dua li mus ces cia li hu tsis tau xov tooj, ntxim li muab xov tooj tua los yog tsis pub teb ces cia li hu tsis tau los tau ib hlis li no lawm. Tus tub no muaj 17 xyoo, saum no yog thawj zaug uas tuaj mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog. Nws txiv muaj lub npe hu tias Tswv Yias, nim no muaj lub npe hu tias Foom Koob, yog cov Hmoob xeem Muas nyob rau zos Pob Thawj Teb. Nws txiv kuj yog ib tug uas tsis paub ntaub ntawv los yog tias yog ib tug tsis hnov ntsej ces kuj tsis paub tog twg li. Yog li ntawd nws muaj ib tug txheeb ze kuj tau hu tuaj hais tias kom kuv pab xa xov nyob rau saum huab cua no. Yog nej leej twg tau pom tau ntsib thov qhia los yog hu xov tooj, vim hais tias nyob rau xyoo no los yog nyob rau tej nroog loj no muaj cov neeg phem coob heev, muaj coob leej ntau tus cov tub ntxhais hluas los yog cov mus ua zog nyob rau nram nroog ces twb mag cov neeg phem coj mus txog tom tej kev ces lawv cia li muab coj mus ua tej yam tsis raug kev raug cai los yog lawv muab coj mus muag, muaj coob leej ntau tus lawv muab coj mus caij lawv lub tsheb ncig ib ob lwm rau ub rau no, ces lawv muab coj los mus kaw rau hauv tej tsev ces lawv yuav kom niam thiab txiv xa nyiaj mus them, yog tsis li ces lawv yeej tsis tso tawm. Yog nej leej twg los pom kuv zaj video no pab like pab share seb puas mus txog rau tus tub no los yog tias puas mus txog rau tej tug kwv tij neej tsa uas lawv tau ntsib tau pom los yog tias ua hauj lwm nrog nyob rau ntawm tus tub no, kom niam thiab txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev thiaj li tso siab. Ua tsaug ntau.